Temi wa Waiburi. Mwanjo muligereri karibu na Anderson Meiga ya kabiri ase tokurigereria igoro gose inse yo muroberie bokomenya okuya kebo chenu na Dr. Kena Mose onzari okurwe sinyagitari ya World Fit Health Center na nigo tokoyigereria ke kurolite kochia selinde tonya ko tokurigereria igoro ya makomo ali omwancho muligereria umubiro ogwetera no maito muntu uranyorenga na bwato muchando uyo omuirio ya onde bwensi no maitenga munyagitari Dr. Kena Mose onzari gagochata utabenganya sa tatongeto montaru ale tokurwara ase jogo tamanya na igo na intukuruge muna gatamendero gotaka orwale sengi jogo tamanya to gotaka omanye eline na liotarwale. Karibu daktari. Asante sana Mr. Toto. Eritrea na Daktari Moses Kena Nsarigo kurwa sinyagitari ya World Fit Health Centers etubwate kliniki gabo songo aliyese nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A. So karibu sana. Wiki yetu njoto kwa nita mange sana kolendera around tukore na kuchiali nataka to under street ni ngwana ya leo ama ase umuchando lya wanta kwa iga na mangana umuchando kurunge ekide ni gosenyigo enyige yega tuyule ngumuntu kwa ndale otenga enyigo yawe yaserekire aitanza chindo rusi wenyigeye tachindo osenga kikoso rusi wotigara na tachindo rusi muntu rusi we moyo ndobekeru wala ro tukantu kwa ndiko enyigo igoro ya umuchando iga bwenyigo ana bira toke kale mechande miga kale nyiga na ya mara kina bina nyogo twale mechande mengi enyigo mechande kiyo cha twala so mechande kiyo cha twala enyigo na wego twale mechande mengi na watebe amarwega la nyole enyigo ntoko baratukule it can be even more than 100 different diseases lakini amarwega yonsi ayakonyora ase enyigo egintu muno naguchia changia no gusarika kwenyigo ekarongo kwana iga tigankwa ne ngotebanga enere gintu abantu bonte kuligerera sana enyigo gusarika ne shida nkongu sana because you need to ask yourself nkaichibasa chigo cha kuru because no a kidney transplant nkaichibasa chigo cha kuru chigo kola dialysis so marwire na mange turakwane ntogukora konyoresita enyigo lakini karongo kwana igango kwana na uchungu mwingi because narodi abantu ngakibako chande kengani weteranga enyigo yago yasarekire ogo chande ka kole igoro side una to quantigo ya liver failure tatotenga na kidney failure is a problem is a major problem where one want to kuligeli mono enyigo gasia ni Mr. Toto enyigo egasia enogo filter ogo chunchuga amanyinga nga yani enyigo gasia no kurusyo buchafu asomubere uric acid urea you know egasi yo kurusyo buchafu asomubere ime negasi yenyigo lakini tali ngera negasi yo kebwate egasi yo kulilinga manyinga electrical you know and you know electric balancing nga yani ntubwate stime somubere ito minerals chimineral chibe chinyingi kwa umuntu nyora agenti kete kumugono nga estime ko mwaka egasi yo kulilia mache somubere egasi yo kulilia mangana ya manyinga egasi nyingi fige bwate natokororayo egasi efigo emucha nisaleke ebinte bingi bisaleke let me show you lakini rende inkie nyige tagete meta na wantu tamanyiti and this way we tell people every time ngaki nae manyomo birogo nkyo tagete no manyingi okoyoa kagenda juzi nka ndonyote muchanda alinka I lost my uncle pole nkorora abantu bagotenga ndekere chijinyiki na ichiyete mono you see ngachinyi na ichiyete mono chiri chiyete value kichibwate go chesomobere bantu muri kwibulio okuri ndagire kwete tari gokonya kendi gyonse kiyete excess ini y'abantu batagite
ngakumi ngawa tukintura ikakirasi wono enyigo kietagete egende twara fierengia amache onye gutagite nyigo yage twara amache hai yani twara fiere ndonge beka macha mange somu birogo igo okonywa macha mange onye gwakani tonywa mache well and good kara bantu bali ekeri nyigo yasalike tiliko chikurusia machonzi akotenga hold on to kunywa macha mono watu uriwe sukari to kunywa macha mange jigo yago yachikusalika then that's the only time uwente koba utali kunywa macha mange enyigo yage tagita machi konya koli barabara biri koberesa machi barabara mbiro bigo bigonjo kana machi biarente stima macha betabo stima teyo ngayo koragas enyigo nero tagita macha mange. Having said that, enki kego sali enyigo na bego sali une chinchira isato this is what you call pre-renal causes. Utara ikese figo emechande toke ekere amanyinga tara ikese figo na beko gere nyige salike so amanyinga nko twatanga enyige tagita macha mange amanyinga nara macha ko gende se figo amanyinga ali nko gendara aisaine so even tunaona dehydration tubwa ati mache somo birogo tubwa amanyi kwende macha bode somo birogo nabe kusali nyigo ya kumanga ndagoteba that's a pre-renal causes onye gose kwa butoiro mubere amanyinga itekire kuri mubere onspi so manyinga yako ende se figo onye ole nkoro yawe ne bwate mechando tiri gutuma amanyinga agende ese figo so pre-renal causes nga amanyinga atara ikese figo nabakogera efigo yagesaleke esababu endeka kabire ekogere figo yasareka nikero imari ese figo ime efige nyene yanyorire mechando efige nyene nebwate mechando munabono otwara uburebu ko nga glomerulonephritis okosambeka kwenyigo onye yasarekire the glomerula yasarekire nabekogere fige saleke watole kidney stones kirese bire megari polycystic problems chenyigo cyst polycystic kidney nabekogere chige uburiro bwa sukari bugusali nyigo ndoje nini ebintu biri bigosali nyigo imese nyige nyene liego esege chungikire ntobwate post-renal yani nga ekero twarule bone ese figo amache ngo chale ese bladder ese kabocha amanyago soka isiko so post after the figo katutanie figo onyo there's what you call urinary reflux kusamanya amacha kuri na gocha there's a blockage agenda bona nyole gento ketangete mutu ya block mutwate bamona urinary stones kidney kwende prostate yago yabimbire nabekogera so let us look at general inki kiragera abantu basali nyigo yabe saleke inki kiragera nyigo yabantu saleke tiganda kwananga ebintu mbibere bikwira 3/4 bikogere nyigo etwale mechando nebintu bibere ibinabyo ndo ndete balende mono oburiro bwa sukari oburiro bwa high blood pressure avuga batumutana mono gochesa chinyigo 3/4 egento kego sali chinyigo cheito mono no buriro bwa sukari no buriro bwa high blood pressure so what do I mean oburiro bwa sukari bwechoire sana oburiro bwa high blood pressure bwechoire sana because enkira tu akaragire culture ito yo kuragira nja kitega change abantu bakalire ndagira cya mugondo lero to kuri cyetu kote turi umugati umwana akoranga ndetero umugati mwana akoranga lero ndetere roll pop anya konyunyunda
bamanyire nanda abantu bakoni ebintu bamanyire onyene supermarket babegete so mwana akorra bwangu nanda goikeri koko gande seduka na bibekire mutuga eduka ali se bachanete ali bitamtamu no bibekire you know chike kino chibeke chiko korangeli bwangu so this is what is going on. So oburwire bwa high blood pressure oburwire bwa diabetes onye ko bwa oburwire bwa diabetes ibuli genteste muri swalitwa elimo esukari yane nere within the normal range esukari tuatebi we went over 3.5 to around 6.7 millimole per liter esukari yane nkoberororo onye sukari yane gwetanike wangeke nabera ansaliye figo yane onye kubwa tuburire bwa high blood pressure amanyinga agare igoro. The question is this: amanyinga nanare within the normal range ili takeire igamariyo gayango nkonyare gose tali gonkonya if wakonya pressure yago nkujura mariyo na andege ntagwetani it is important you come those two na romo gakagete agantinga anyoruno burire sukari lakini jedin ko nyuma liyo ko nyore ko tin ko nyuma ko ko mo sukari ayere igo lakini awaga antar ko nyuma liyo na ndin kora anyunda ga sukari yake let's be serious yeah nga kubwa tu high blood pressure inchunya gitali yo nyora malyo onye kubwa tu sukari inchu senya gitali yeto to kwa malyo lakini tuatebire nga otwale naro enkole saleke nabo ogusaliye nyigo yago ntwatebabo twatebire ngo twale kidney disease chronic kidney disease enyigo yage twaroborweire nabe konyole kolente shide twatebiro ya glomerulonephritis abantu bagufute sigara maje sigara ngusaliye figo because ye sigara ekogera gwatware ntunga vasoconstriction yani nchira ya mali nyinge ko iringa igomanyinga taligo ikese figa isaini igofute sigara for a long period of time na bego koletere nyigo kugenda iguru twatebire go ya dehydration twakorera amaje kwira na guchimega twatebire otwale heavy metals eso mubirogo bantu bali bago tokase heavy metals chire exhaust pipe ugatokobere town mono twanyora lead korwororo okonya mafuta ali se petrol station kunya konyora kwende you inhale kwende mtubire all say environment is so polluted industrial pollution yere muna wana abantu bakopemete babe industrial area Nairobi most of the time abantu bakonyora metals chinyinge so mubirobo nabo kiralente shida yenyigo and that's why tokotebanga abantu bayinyore gento ikorunga detoxification gosibya manyinga kurusia manyinga into munebyo so amurona mangararete autoimmune diseases amaliyo kunywa maliyo gonya gitari ya chemist nabago changia colent kusali chinyigo chiago maliyo ya chemist abantu bago kunywa pain killers ovyo you see nabo ibintu bingi birachangie ntogoteba lakini twatebire ebintu nebingi birachangie buribwa chinyigo gosaleka lakini ntobwata bibere tuwente look out esukari nobwate pressure yago nero ebibere nabyo muchando monna chiza kawe egente kete kwan mona abantu kwan balenga igo kidney stones kidney stones yazigan literally na muntu gweranga namagena na ntsajine no nyara kukunere igoro nga kidney stones ka ko no muntu abatu muchando kidney stones yone muchando namagena mna wakwanire kwanya ko chinyigo chenyo ori chinyigo chemboli to ko nyara magena alimi ugataka sibia magena yako nara itoka ndo kwana maite mbaja rekoro tali mboche emondo line ndagerere ime lakini enyigo ngankwanya koli utangi sibetu byango twalero bogena getembe ngana magena nara kwanda nara itoka kwanira lakini amagena nabagocha ase figo na mbeye mno twatanga tuliko nyuma cha mange onge tukunyo macha mange amacha ali ko twala concentration yere igoro eye kogera magena rosiku otwale infection glomerulonephritis natwatebire infection ya UTIs nabo chigo changia paronephritis any infection nero nabego changia kolenta gentuki kolenta amagena amanyinga gatwale concentration ile yobo chafu mnabono
uric acid again they iguru saidi uric acid na bekogera amagena rosigu ase kidney kiago ibone bintu bingi biracanga ndenda okwana amagena yabono nabwate emechando nabarasalie figo yago lidia kutrumbo kurua se figa kutrumbo kagochase ekebocha akolenta irritation colic pain igutrumbo kagochase kwende kebocha nole kwende nabeko nande na amagena na wago tract infection nandi onye ngwabwate infection you see na bala rente blockage twateba amachira ndo chimega nani tukiti tweba kera salie figo yago is also the prostate enyorenga yabimbire abagakambale bayikire myaka 60 years 50 years bakunya gosoka kogenda isikuri ukalyoka butuko agasokire limo bono jakira gosoka mara 5 mara 6 kwa hiyo bagota bungaki watwalire blockage so nabana rego changia the process nabyo changia kolenta blockage ya Ono ebimanyerero by'omuchando bwenyigo mbere byeso muntu nkikulwa n'omuntu nabato muchande senyigo wetani muna twata banga ndachinde ko ligera muna munyitana bokoligenga oyo nabato muchando diabetes gose high blood pressure igona barato muchando bwenyigo specifically muchando bwenyigo kyoko ntobwate kidna bokego fail into subject ya na bokera fail wetera acute failure acute renal failure muna bono kwa nyolira amanyinga gaitekire kwa nyolire figo ya chire acute ya so acute yeye na bigona ntubwata acute na ntubwata chronic wono chronic neli equivalent na chronic disease no want whatever diabetes and hypertension so ekere kidney yasale kirenkie minute goseme chando kyo korora nkeligo chigo filter that's number 1 nkeligo chigo chunchuga amanyinga so obo chabu bonge bugotikara asamanyinga and that is why ekero abantu babwate kidney failure bakola rugente nga kidney function test bago check creatinine level ba check electrolyte ba check urea bono bago check balonga ekidini nenkurusikero bo chabu ya usenkeri kuruso chabu ya nabakonyora the readings are abnormal you see abnormal readings bono bo chabu yekara bwa tigairo mubere ibo kolenta irritation yo gukumi na obugo sariyo bongo okoyagi umubere okoyagi utali ense okoyagi tyo mchezo sio mchezo igo bongo bwa una bugo salika confusion bogota confusion tulikuma uzinka yole irritation yogo kumi umubero ole irritable ekero buchabu atikiro bongeza manyinga twatebire fige gasi ya no koraki no korenda manyinga tabase amaki tabase ko ba mange saidi kaya nkonyura machi Mr. Toto kero konyura machi within a very short time wigure ngoya ndecho witira machi ekidini ya tumirenga macha aitanire bonde ekidini gasi ya no korenda machi atikale ko balance ya machi ali so mubere now ekidini ya salekire maketali ko chikosoka kuri mubere so kobimba maguru eldima kobimbenda okubimba umubiri because the kidney ngero koraga siria kwenda okora you see now aya bona macha engosoka litani kile kidney kego salika na bora itira macha mange sana lakini baadaye bono makitali gosoka ngego nyago soki machi kuri so mubiri because the kidney ya fail so imanyene binge birabe eso mubiro amanyana bakogenda there's so many of them so this is why we are saying this Mr. Nkoba sorry Mr. Toto I'm sorry for that again take kenene goikomanya umebalance sugar yako umebalance your pressure umefanya namna gani is it within the normal range that's the most important thing alafu another thing goikobe go kwenda nyagitali yakerubu atamaru iraya let us not wait until the last minute it is painful let us onye kubwate pressure kwa pima pressure yako manyirengere nowadays even the machines are not expensive as such so nabugo twale machine yago ogoipima kora nga yisukari yagere kai pressure yagere kwa manya kubule nkingwente kokora abantu bande nkororero uruma tena saidi n'abantu lego ebigori ebike bibwato burwe sukari ene kurukunga juvenile diabetes these people what ndio sana they have to have their machines yeah babwenda kutwara machine yaje ba dolanga kibago nyako bagore gurite muchando iga wono muchando bwe kidney ekaro mechande gose tutani mechando ye kidney ngobwe nere yes umaitine bwa stages kidney bwa stages
So that's when ko tinga ora you only discover nganka igwe ikere gwetire sogo pima mago cha kurwali moja wono so people wago chekaro ya bere you know ya bere end stage kini kila hormono bakabakora dialysis lakini yonyendi bakite mapema goso umuntu ake mnabona bwatu kuri sukari sinyekitari yitu ya Walfit ntubwata mariyo ga ko improve kidney functioning ntubwata ile oli kunga soldago complex ntubwata ile oli kunga dandelion ligo konyesa mangana ku improve the kidney function properly so na toko incorporate amariyo gaya ko improve kidney cha mna chiko kolega and at the same time to akwa nutritional advisory center ya lakini bono ekero kwa chije kidney chao chiarire the only solution is dialysis gosiwe manyinga goseko kole kidney transplant lakini mnatuwate Mr. Toto remember ebinte bibere ga ko kora chibesa netagire utagire chibesa Kayura chorus so we have to do something we have to be very careful utara kireseke ko chikoruso yeah na abenga ko ikirere nga yatoka nga chikidni chimbora monta abwata ibere akaro chikonyo chikorwara probiting ye ngidio konyora ngabon kyarwole chionzi ko se yarwale ya mumuntu ko sorusi ko chionzi ko sorusi ko yamo kole ke muntu chikorwara na wachira benchirwara chionzi once lakini ngoja chirwara chionzi finally because what I mean is this na kidney kama konyange ya tio colleagues lakini kelia kama ngenda colleague Kenya goite gas finally na kerokia ya twale mechando because tuliko control sukari yao tuliko control pressure yao so chia kuchons you see nande you cannot survive with yabigira wantasa ko ngoko bayo gutamanyanga nero roke kara gwikire isiko ge umuntu konyo kwa rode watayunga ono mutuka mwati agakwa igo ranye ndumne bide ndigo tratanga sino mutuka ro kwatirika ne manjiriria ya kidney ya feire yu igo ese amangana ya kidney kare kidney ya tori muchando kero kio era tokanga kia ta gutwara muchando totanga diabetes go se high blood pressure nagi na bi koleto muchando jese kidney negero kera saka kio ke kanya ne kero ngiara muchando kira alete so mubere eje bire bona kero kikere ngana kibono ke koleta na gesale ke gio ka pressure taenda juu high blood pressure na weko genda igoro ige enyige sale goze kuchikogera macha chora mange so mubere so macha kuchora mange so mubere pressure taenda juu igo bono gutwale mechande yende usinya pressure ya pressure ya koleta kidney gesale ke ne kidney gesale ke garagaro na weko pressure imambo ina yani mubere wancha ine mune gari gatoka zinaga zinini yate gari aterera da mubere na boy so that's how we're going to do it wono tukatoteveka lakini uje nishukuru Mungu kwa sababu abantu abange mbaga ntagoje sinyagitari yetu ya Walfit twarolera abantu abange bakurwa satambe sana wagoje sinyagitari yetu twala ndo akuru Kitale ndo akuru kwenda Bungoma bacha because abantu bagotolira nandi batu minute ntobwate ushauri yerengia ndo kolega asiengia ndo kubeka mariyo gasinyagitari yetu twakishe kwamba ngokonya tora abantu bagoja sinyagitari yetu ya Walfit nara kubolinga daktari ningi yeko garamonto obayero liyo ngatine lisangu skin ekero nande naro client getikia bwate problem yerero oyo tware shida yelini eye kurunga jaundice ne ekero kwa were yellow wono lini lyago lya sarekire onyoro burimo wono liver cirrhosis ko se liver failure na we konyorokana egasi liver no korusi egento ge kunga pile rupini so mobere so the red blood cells one is chabunekire cha tekire bilirubin yaro sigu bilirubin nere ko ende selini lini la change bilirubin to bile yaenda kokonya mangana digestion ya so ine shida yeli ntankwa neko kwa time na nero bolinga tumezo sinje nyale riswali yo akubolinga nke kora manche ago chenjie kara ago itira macha chenjie kara kwanza kuikai bolinga nkonyora macha mange ngotol kunywa macha mange lazima ta change kala lakini ukikunywa maji mingi kali itakuwa vizuri lakini tena infection nayo inaweza leta mtu akiwa na UTI inaweza change mkojo yako ngana mwele daktari ngana yo mwelio
abantu mbaga ntego chengere diet abantu abundu irenge diet is the best so bali batara tugole diet batara nyole diet etukiabe mwame biya kile kintu kiabe mwa baroka ne biya ba make sure ngabakire because the diet on sitting 200 tokonyoni na nabe gutume kama tukamange esokoro sida ekwende yago senyekitari yetu ya World Fit amoro na manga tugoshulika karobwa tuburuire akishanga gwakire senyekitari yetu ya World Fit itera na Dr. Moses Kena Onsarigo nkurwa senyekitari ya World Fit Health Centers itobwate kliniki ga Busongo esenyomba ya Uhuru Plaza wale batume Uhuru Plaza inchumba ke town Bosongo bolinga marikiti ko api garwa ikire marikiti gari aliya sichibucheri chire bucheri yo mweri go chamate enyombe inere kurukunga Uhuru Plaza gose Alisa Plaza so imenche garwa ya gatatu erumu 307A no konyora ekiringi ito kia World na robya Bosongo gaiga Mr. Toto ninje ngotoka so anytime umuntu agocha ninja konyora muno munyagitari onye turanyora turaikasa World Fit tubwate clinic ende so muchibel Doret and tubwate clinic as alias umuchukaratina ntutoko tebese nyagitari yitoiga nyasaye tatongete bantu barwale itokurwala asogutamanya mbuya mona boko nkerese namba ya nesimi 0722 245763 0722 245763 buya mono asogutuligere Biamono mwanjo muligereri na isenga kwa ba mona intwe gento dakitari kana mosi yako chiongo gigereri tuko kerago tabanga amwanya ba nyasaye tatongete montaru wale niko tokurwara senga jogo tamanya ngirendo gwanjira ye to manya rido rwale bono manya to rwara auna to kolero morobere tukoli alero ase okoro umorobere manyika tabuna okomenyo kujake bocheno na Dr. Kena Mose Onsarigo kurwa senya kita World Fit Health Center wika chinga kichinde goseli iri tukolia chumaine go daramisi na litokonya kwa batokora umorobere wiga wikirabwa tokwenda se mirobere ende menga ikobwati kolena to meranda chinsa inye igoro ase ekiunga chinsa inye jeri ngoro kwa runyo toto nyangiri kuronza ya transmission igakoro kwa bigairi nyanchama kenda gotorbuligo ya Miyagetembe TV ekiunga kia Mambusi Getembe Television ekiunga kia Mambusi. See your last prayer, Edna.